Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Пашырэнне дыпламатычнага прадстаўніцтва. Аддзяленне пасольства Расіі плануецца адкрыць у Гомелі. Умовы набліжаныя да рэальных. У рэгіёне вызначылі лепшую брыгаду хуткай дапамогі. Зноў дажджы. Напрыканцы тыдня чакаюцца моцныя ападкі. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Аддзяленне пасольства Расіі плануецца адкрыць у Гомелі. Пра гэта ішла размова на сустрэчы старшыні гомельскага аблвыканкама Івана Крупко з саветнікам-пасланнікам пасольства РФ у Беларусі Уладзімірам Ваньке. Расійская Федэрацыя – галоўны стратэгічны партнёр Гомельскай вобласці. На долю суседняй краіны прыпадае звыш 80% знешнегандлёвага абароту рэгіёна. Сваю прадукцыю на расійскі рынак сёння пастаўляюць каля 500 гомельскіх прадпрыемстваў. У лідарах па аб'ёме экспартных закупак Маскоўская, Бранская, Арлоўская і Чалябінская вобласці. Новым знакавым крокам умацавання інтэграцыі стане адкрыццё ў Гомелі аддзялення пасольства Расійскай Федэрацыі. Гэта будзе спрыяць пашырэнню магчымасцяў для кааперацыі ў рамках саюзнай дзяржавы. Гарант прамысловай бяспекі рэгіёна. Гомельскае абласное ўпраўленне дзяржпрамнагляду адзначыла 70-гадовы юбілей. Урачыстыя мерапрыемствы аб'ядналі прадстаўнікоў улады, кіраўнікоў прадпрыемстваў, супрацоўнікаў і ветэранаў ведамства. Пад наглядам спецыялістаў абласнога ўпраўлення больш за 2400 вытворчасцей. Сярод іх такія гіганты, як Мазырскі нафтаперапрацоўчы завод. Таксама пад кантролем больш за 26 000 патэнцыяльна небяспечных аб'ектаў. Ад кацельняў і грузапад'ёмных кранаў да атракцыёнаў і ліфтаў. Вынікі працы гомельских коллег адзначылі на республиканском узроўні. В Гомельском областном управлении одним из первых создан сектор инспекционного контроля, который занимается проверкой цистерн. Сегодня сектора такие созданы в Могилевском областном управлении и Витебском областном. Но наши коллеги с северных областей постоянно приезжают сюда за передовым опытом, потому что здесь именно и складывается тот костяк, те передовые технологии, которые именно внедряются в работу промышленного надзора. За бездакорную службу лепшых спецыялістаў адзначылі ганаровымі ўзнагародамі. Асаблівыя словы ўдзячнасці і павагі гучалі ў адрас ветэранаў. Менавіта яны закладалі трывалы падмурак бяспекі падчас актыўнага індустрыяльнага будаўніцтва на Гомельшчыне. Пришел работать на должности старшего государственного инспектора по котлонадзору. С 2003 года проработал в Госпромнадзоре до выхода в отставку. В мои обязанности входило надзор за эксплуатацией оборудования, работающего под избыточным давлением. Котлы, трубопроводы, ТЭЦ, большая энергетика. Все, что связано, может принести значительный ущерб при возникновении чрезвычайных ситуаций. За 70 гадоў працы ведомства прайшло сур'ёзны шлях развіцця і мадэрнізацыі. Зараз каманда Гомельскага абласнога ўпраўлення налічвае 76 высокакласных спецыялістаў, прафесіяналізм якіх дазваляе прадпрыемствам рэгіёна працаваць стабільна і бяспечна. Выбух цыстэрны, атручанне, падзенне з вышыні ўсяго 10 хвілін, каб выратаваць жыццё. У рэгіёне вызначылі лепшую фельчарскую брыгаду хуткай дапамогі. За ганаровае званне спрачаліся 15 лепшых каманд. Але экзамен быў арганізаваны так, што прыйшлося ўспацець нават самым вопытным урачам. Пра падрабязнасці даведалася Дар'я Дрожжа. А як он дыша синий весь, хіба так дышить, он дыша за двоих, а синий весь вообще. У ситуации, калі лік ідзе на секунды, кожны рух павінен быць вывераным. Аточваць навыкі для гэтага трэба пастаянна. Іван Судзенка і Дмітрый Федота ў Схойніцкай цэнтральнай раённай бальніцы працуюць разам ужо 3 гады. У Дмітрыя за плечамі 24 гады стажу. Шмат чаго пабачыў. У Івана ўсяго 3. Ён яшчэ набіраецца вопыту. Сцэнарый спаборніцтваў жорсткі. На практыцы падобнага не сустракалі. Рабілі ўсё, што ў сілах. Интересно попробовать свои силы в каких-то необычных, экстремальных ситуациях. Все-таки формат необычный. Участвовал в этих соревнованиях в колледже на учебе. Ну и решил, так сказать, вспомнить, что это такое. Ну и тем более работаем вместе в одной бригаде. Хочется получить опыта, чтобы в нужную минуту нормально среагировать и отработать.
На кожную локацию 10 хвілін. На пляцоўцы 5 ачагоў надзвычайных сітуацый. Атручэнне, выбух цыстэрны, падзенне з вышыні, захворванне на адзёр у немаўляці і складаная рэанімацыя. Умовы максімальна набліжаныя да рэальнасці. Грым, імітацыя ран, ігра акцёраў. Нават вопытныя фельдшеры губляюцца. Вообще эмоции зашкаливают, адреналин бурлит. Все понравилось. Молодцы актеры, настолько актеры, реалистично, да. настолько все показано, настолько сделано, супер. Работа, вот если бы в таких условиях, замечательно работать. Ожоги тяжелые, отравление. Отравление, да. Из этого переломы открытые, раны открытые. Ну а в целом травмы грудной клетки, закрытая черепно-мозговая травма, психоз. Стабилизировали всех, все остались живы, Да. поэтому Везде капали, везде, справились. поэтому считаем, что сделали все нормально, правда? Ну, все испытания самые сложные, и они все сложные, они все интересные и приближенные к реальным всем событиям. Мы с небольшого района, поэтому у нас таких случаев... Ну, всякие. У нас тоже бывают случаи, которые здесь не бывают. Да. Поэтому, когда сталкиваешься с ситуацией, она всегда запоминается и отлаживается в голове. Знание, все имеется. Единственное, что немножко вот человеческий фактор срабатывает. На тебя смотрят со стороны, на вызовах такого нету. И плюс тот факт, что есть определенные рамки временные. Немножко все быстрее, чем в жизни происходит. То есть люди так быстро не уходят от какого-то стабильного состояния. Спаборніцтвы праходзяць ужо другі раз, і колькасць удзельнікаў расце. 15 брыгад хуткай дапамогі з усёй вобласці дэманструюць зладжанасць, адточанасць навыкаў і ўменне працаваць у камандзе. Сегодня, конечно, возрос значительный интерес к этим соревнованиям, поскольку это не только соревнования как соревнования, это еще опыт, это еще обучение, это приобретение каких-то практических навыков и, в общем-то, в определенной степени поддержание готовности к той или иной сложной ситуации. Журы ацэньвае не толькі хуткасць, але і тактычную грамотнасць рашэнняў. У напружанай барацьбе бронза засталася брыгадзе Рэшыцкай цэнтральнай раённай бальніцы. Срэбра забрала каманда Жыткавічаў. І галоўны трыумф – перамога добрушкага трыа. Надзеі Траянавай, Татьяны Новиковой и Артема Жаўнова. Первый раз участвуем, очень колоссальный опыт. Интересно было, хотели себя просто попробовать, что, как происходит. На такую победу однозначно Не рассчитывали. Мы приехали за опытом, мы болели за своих коллег, рады, что мы победили. Но если бы не победили, мы рады, что у нас был такой опыт. Рекомендуем, советуем всем, кто боится, не стоит, надо попробовать. У Гомельскай вобласці каля 130 брыгад хуткай дапамогі. Ад якасці і аператыўнасці іх працы залежаць жыцці. Прафесійнае спаборніцтва не проста праверка, а магчымасць павысіць узровень ведаў і падрыхтавацца да любой надзвычайнай сітуацыі. Дар'я Дружа, Александр Чырнышевич, тэлерадыёкампанія «Гомель». Зніжэнне падлеткавай злачыннасці і рэабілітацыя сем'яў. На пасяджэнні камісіі па справах непаўналетніх аблвыканкама падвялі вынікі работы за першае паўгоддзе. Сярод пазітыўных тэндэнцый скарачэнне колькасці здзейсненых падлеткамі правапарушэнняў на трэць у параўнанні з мінулым годам. Палепшыліся паказчыкі па спагнанні аліментаў з бацькоў на ўтрыманне дзяцей, якія знаходзяцца пад апекай дзяржавы. Але галоўная мэта – захаваць для дзіцяці дом і сям'ю. Хочу отметить, что в результате вот этой работы, в том числе и по государственной защите детей, более 50% детей после их отобрания у родителей возвращены в биологические семьи. Ну и также вопросы уделяются взысканию средств именно обязанные лица, которые должны возмещать средства государству. Хочу сказать, что по сравнению с аналогичным периодом прошлого года этот показатель намного лучше, и эта работа в данном направлении будет продолжена. Каб павысіць плацежаздольнасць даўжнікоў, ім дапамагаюць з працаўладкаваннем і дадатковым заробкам. Комплексны падыход дапамагае не толькі вярнуць грошы бюджэту, але і рэабілітаваць сем'і. Зарэгістраваць хатняга гадаванца можна будзе онлайн усяго ў некалькі клікаў. Такая магчымасць з'явіцца на партале е-паслуга до канца года. Колькасць зручных электронных сервісаў у краіне штогод расце. За 2026 ўжо з'явілася 87 новых паслуг. У ліку новых афармленне шэрагу даведак, узгаднення перапланіровак, зямельных пытанняў і іншых адміністрацыйных працэдур. У Нацыянальным цэнтры электронных паслуг адзначаюць, мэта цифровизации не заменить асабістыя зносіны, а пазбавіць людзей ад лішняй бюракратыі. Напрыклад, падаць дакументы ў ЗАГС або аформіць рэгістрацыю дзіцяці можна будзе онлайн, зэканоміўшы час на візітах.
Плануйце выхадныя бяспечна. На сёння ў Гомельскай вобласці абмежаванні на наведванне лясоў уведзены ва ўсіх раёнах. Аб гэтым сведчыць інтэрактыўная карта на сайце Мінлясгаса. Нагадаем, колеры на карце маюць рознае значэнне. Зялёны сведчыць аб тым, што лес цалкам адкрыты для наведвання. Жоўты сігналізуе пра абмежаванне. У такія зоны дазволена заходзіць пешшу для збору ягад і грыбоў, але строга забаронены ўезд любога транспарту, развядзенне вогнішчаў і правядзенне масавых мерапрыемстваў. Чырвоны колер азначае поўную забарону ўваходу ў лес. З-за сухога надвор'я сітуацыя мяняецца хутка, таму перш чым абуваць гумовыя боты і браць кошык, варта зазірнуць на сайт Мінлясгаса. Некалькі секунд увагі зберагуць ад штрафаў і дапамогуць захаваць лясы ад пажараў. У бліжэйшыя суткі ў рэгіёне захаваецца сухое і цёплае надвор'е, аднак ужо ў канцы выхадных сітуацыя зменіцца. У суботу чакаецца невялікая воблачнасць без ападкаў. Уначы і раніцай у асобных раёнах магчымы слабы туман. Вецер усходні і паўднёва-ўсходні складзе 4-9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ў начны час па вобласці складзе ад 8 до 13 градусаў цяпла. У дзень слупкі тэрмометраў падымуцца да плюс 30. У нядзелю будзе воблачна з праясненнямі. Удзень на большай частцы тэрыторыі пройдуць кароткачасовыя дажджы. У асобных раёнах прыгрымяць навальніцы, магчымы моцныя ліўні. Пры навальніцах парывы ветру будуць дасягаць 15-20 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы складзе плюс 13, плюс 18. Удзень чакаецца ад 22 до 27. У панядзелак, 20 ліпеня, захаваецца воблачнае надвор'е з дажджамі. Месцамі чакаюцца навальніцы і моцныя ападкі са шквалістым ветрам. Тэмпература паветра ў начныя гадзіны складзе да плюс 18. Удзень да 27. Як чакаецца на наступным тыдні, прыйдзе кароткачасовае пахаладанне. А зараз да навінаў кампаній. Лета – час яркіх уражанняў і адкрыццяў, але прыгоды можна знайсці падчас звычайнага паходу ў краму. У гандлёвых сетках «Еўраопт» і «Хіт» стартавала доўгачаканая акцыя «Міньёнаманія». Цяпер звычайны паход за прадуктамі ператвараецца ў займальны квест для ўсёй сям'і і падставу для шчырых усмешак. Желтые, озорные и невероятно харизматичные. Миньоны снова в центре внимания. С 13 июля полки любимых магазинов превратились в настоящую игровую арену. Всего в коллекции 18 уникальных фигурок-конструкторов высотой от 7 до 9 сантиметров. Здесь есть футболисты, супергерои, пираты и волшебники. Главная фишка в том, что все детали можно менять местами, создавая собственного неповторимого персонажа. Я думала, они будут такие маловатые. Потом родители были сами в шоке, что они оказались такие великоватые. Они такие вот типа лего. Там на них, на упаковках из-под них есть такой QR-код. Я сканировала, там посмотрел там на сайте и увидел, что там есть каждый миньон, название и даже шутки про них есть. Мы собираем миньонов, потому что можно собирать коллекцию и собирать их из лего. У меня уже 11 фигурок из всех 18. Я в данный момент очень хочу себе вот этого футболиста. Увидел рекламу и сказал маме, что очень хочется всех собрать. Подарите себе и своим близким яркие летние эмоции, превратив обычные будничные покупки в праздник для всей семьи. Все подробности и правила игры можно найти на сайте minion.europe.by. Успейте включиться в веселую игру и собрать свою уникальную коллекцию миньонов. Виктория Шахворостова, Дарья Дружа, Валерий Капанько, телерадиокомпания «Гомель». Магія цырка становіцца яшчэ бліжэй. Гомельскі дзяржаўны цырк выходзіць за межы стацыянарнага з унікальным праектам «Шапіто 13 метраў». 18 ліпеня стартуе захапляльная шоу-праграма «Таямніцы егіпецкіх пірамід». Пра тое, якія сюрпрызы падрыхтавалі артысты для жыхароў і гасцей абласнога цэнтра, далей у сюжэце. Бережно хранить многолетние традиции и при этом удивлять смелыми экспериментами – кредо Гомельского государственного цирка. Проект с куполом «Шапіто» создан, чтобы дарить праздник людям там, где его ждут. Благодаря своей мобильности этот технологичный шатер может путешествовать по всей Беларуси. Теперь купол раскинулся в Гомеле, предлагая зрителям погрузиться в атмосферу, где каждый чувствует себя полноценным участником грандиозного шоу. На протяжении уже долгого периода времени, это более 4 лет, этот проект
гастролирует по городам. Более 40 городов, которые сегодня смогли посетить, более 15 тысяч зрителей удивлялись цирковому искусству, сегодня были у нас. И очень приятно, что именно в этот период, в летний период, мы привезли этот проект к нам в город Гомель. Заявки, есть города, которые нас ждут, но мы не всегда можем туда. В начале сезона, весной, планируется, согласовывается маршрут, и мы не отклоняемся маршруту. Бывают те моменты, когда там мы понимаем и нас просят останьтесь, мы еще не все посетили, но нет, это, к сожалению, нет возможности, потому что в следующем городе уже администратор и вся команда работает и нас ждут. Программа «Тайна египетских пирамид» поражает воображение с первых секунд. Мастерство эквилибристов демонстрирует филигранную точность баланса. Настоящим украшением шоу стали более 30 видов дрессированных животных и птиц. Во втором отделении зрителей ждет завораживающий Древний Египет. Изящный шоу-балет, эксклюзивные костюмы и масштабные декорации. Под куполом бесстрашно парит белорусское семейное трио «Ступак». Самому юному артисту всего 5 лет. Ну, история у нас семейная, так как у нас тема Египта, наш художественный руководитель предложил, что давайте чтобы в конце была семья, у нас романтическая линия сначала идет, потом у нас выбегает ребенок, то бишь все должно быть, закончено, все прям финал такой сентиментальный, некоторые зрители прям прослезились. Увидеть грандиозное зрелище своими глазами можно с 18 июля по 9 августа. Шатер расположился на улице Мазурова, 112, площадка возле Ледового дворца. Не упустите возможность подарить яркие эмоции себе и своим близким. Виктория Шахворостова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Михаил Синицын. Здравствуйте. Накануне вечером в дежурную часть МЧС поступило сообщение о пожаре в областном центре. Горел жилой дом по улице Дурягина. Уважаемые зрители, будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки. Не эксплуатируйте неисправные электроприборы и не перегружайте электросеть. Установите в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который вовремя предупредит о возникновении пожара. Еще один инцидент, куда выезжали спасатели, произошел в деревне Стукачевка Гомельского района. Поступило сообщение о пожаре жилого дома. В результате уничтожена кровля, повреждены стены и имущество в доме. Основная версия причины пожара – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. В дежурную часть ГАИ поступило сообщение о том, что автомобилем без регистрационных знаков управляет водитель, находящийся в состоянии алкогольного опьянения. Кроме того, в салоне авто находились 4 несовершеннолетних детей. Автомобиль был обнаружен, однако водитель проигнорировал требования сотрудников остановиться и попытался скрыться. Заехав в тупик и не имея возможности уехать, водитель высадил всех находящихся в салоне детей. За рулем оказался 42-летний житель Гомельского района, который сделал вид, что не слышал требований об остановке. Медицинское освидетельствование показало 2,8 промилле алкоголя. Нарушителя лишили права управления транспортным средством на 5 лет и наложили штраф в размере 216 базовых величин. В Рогачеве суд вынес приговор мужчине за ложное сообщение о взрыве. Инцидент произошел 20 апреля нынешнего года. Утром сожительница обвиняемого ушла на работу и не вернулась. Вечером он, находясь в состоянии алкогольного опьянения, дважды позвонил по номеру 102 и сообщил, что если не отпустят женщину, то он взорвет дом и агрогородок. На место выехали сотрудники милиции, МЧС, Следственного комитета и медики. Сельчанин вышел из дома, продемонстрировал блестящий металлический предмет, оказавшийся обычным фонариком, и продолжил угрожать взрывом дома. Как оказалось, его сожительница действительно была в тот день в милиции. Ее задержали за уклонение от обязанностей по возмещению расходов, затраченных государством на содержание детей. На судебном заседании обвиняемый полностью признал свою вину и раскаялся. Его приговорили к 3 месяцам ареста, принудительному лечению от алкоголизма и взыскали более 450 рублей. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Михаил Синицын, благодарю вас за внимание.
Мозырская «Славия» в это воскресенье проведет матч 1/16 финала Кубка Беларуси по футболу. Соперник – «Пинская волна». Игра пройдет на выезде. Стартовый свисток прозвучит в 16:00. А теперь к трансферным новостям. Глеб Протасеня стал футболистом Гомеля. Игрок перешел из Борисовского «Батэ». Срок соглашения рассчитан на 3 года. Протасеня – воспитанник Минска. Позже перешел в Академию Белорусской Федерации футбола, в составе которой выступал на юношеском первенстве. В 2022 году присоединился к Солигорскому «Шахтеру», но играл за фарм-клуб «Горняков». В 2024 стал игроком Борисовского «Батэ», где в составе второй команды выступал в чемпионате первой лиги. В нынешнем сезоне дебютировал за основу борисовчан в матче Кубка Беларуси, а также провел 5 игр в чемпионате, в которых отличился одним забитым мячом. Команда Гомельской области стала призером Олимпийских дней молодежи по настольному теннису. Соревнования прошли в Минске. Участвовали юные спортсмены в возрасте до 15 и 17 лет. По результатам всех матчей сборная региона выиграла бронзу. В Минске в эти выходные пройдет матчевая встреча команд союзного государства по легкой атлетике. Участие в традиционных соревнованиях примут лучшие молодые спортсмены Беларуси и России, которые определят призеров в 2 возрастных категориях. Среди юношей и девушек до 18 лет, юниоров и юниорок до 20. В младшей группе будут разыграны 40 комплектов наград, в старшей – 28. В каждом виде программы в категории Ю-18 выступят по 3 человека от обеих команд, в группе Ю-20 – по 2. Также к участию в турнире допущены атлеты, выступающие лично.